SEFOPE entrega ona esbosu lei revizaun saláriu mínimu ba MKE, hodi bele aprezenta ba iha Konsellu Ministru. Esbosu lei ne'e parte tolu propoin hasa'e tan besik 40% husi saláriu mínimu atuál. Ligadu ho traballadór sira-nia preokupasaun kona-ba saláriu dolar amerikanu 115 ne'ebé la sufisiente ona ba sira hodi sustenta ekonomia família, mak Diretór Jerál SEFOPE hateten, ekipa tripartida ne'ebé kompostu husi SEFOPE, SASEITL no KSTL, entrega ona esbosu lei revizaun saláriu mínimu ba Ministériu Koordenadór Asuntus Ekonómiku, nune'e bele aprezenta ba iha Konsellu Ministru hodi hola desizaun ba revizaun lei ne'e. Ita hotu sai hanesan traballadór, mezmu iha setór mak la hanesan ne'e, setór privadu no mós setór públiku. Ho preokupasaun sira ne'ebé ohin ita temi, SEFOPE la'ós mesak de'it, maibé ho ninia tripartida. Ita bolu Konsellu Nasionál Traballu, hamutuk SEFOPE, traballadór, ho mós empregadór, SASEITL, KSTL, halo survey, halo diálogu, halo konsultasaun ho instituisaun barbarak, liuliu sosiedade sivíl, hodi rona, no mós bá haree rasik realidade iha terrenu. Ita hotu rona, ita deside saláriu mínimu atu muda 115 ne'e. Foufoun ita propoin 150 por mês, iha esbosu foun. Ne'ebé husi kedas governu anteriór, SEFOPE, liuhusi ninia gabinete apoiu jurídiku, asesór legál sira, submete ba iha MKE. Tanba estruturalmente SEFOPE ne'e tutela ba MKE. Ne'e iha governu, governasaun anteriór. Ne'ebé depois politikamente la'o, la konsege lori ba diskute, debate Konsellu Ministru i la avansa ba Parlamentu Nasionál. Mai fali iha nonu governu konstitusionál, ne'e komitmentu husi governu ida-ne'e katak saláriu mínimu ita tenke lori ba oin, ba Konsellu Ministru, diskusaun, no mós lori ba Parlamentu Nasionál, atu hetan aprovasaun. Maibé, infelizmente, agora mós seidauk hetan aprovasaun, tanba prosesu ohin ha'u temi seidauk hetan aprovasaun. Maibé, tanba saláriu mínimu ninia isu ne'e la'ós foin mosu, iha semana rua kotuk, Exelénsia Sekretáriu Estadu rasik inisiativa, ho tékniku sira, liuliu tékniku jurídiku sira inisiativa, komunika ho parte relevante sira ne'ebé ita presiza paresér husi sira. Liuliu Ministériu Finansas, parte makroekonómiku, no mós estatístika, hodi nune'e ita bele hetan paresér husi sira, mais ou menus, tuir sira-nia observasaun, tuir sira-nia survey ne'ebé halo, ita bele propoin ho nominál hira. Entaun, depois ita rona paresér sira husi instituisaun ne'ebé ohin ha'u temi, Exelénsia Sekretáriu Estadu SEFOPE, hamutuk ho ninia tripartida, Konsellu Nasionál Traballu, SASEITL, ho KSTL, ita propoin ba ona iha MKE, ba mós Konsellu Ministru, no mós ba Exelénsia Primeiru-Ministru rasik, ninia gabinete, ita propoin 160 dólar por mês. Ne'e ho tetu ba to'o oin, ba iha traballadór sira ne'ebé, ne'e tetu mínimu ne'ebé ita halo. Diretór ne'e hatutan, revizaun ba lei saláriu mínimu ne'e espesífika ba traballadór sira ne'ebé kada fulan simu saláriu dolar amerikanu 115, ho nune'e tripartida propoin atu hasa'e ba 160. Ita bolu saláriu mínimu ne'e, klaru, aplika ba saláriu ne'e atu muda 115 ne'e ba fali 160. Ida-ne'e mínimu. Agora, orsida deside mínimu liu hira-hira ne'e, ne'e konforme empregadór sira mak deside ho ninia traballadór sira, nivel servisu, tarefas ne'ebé deside iha servisu fatin maka bele deside saláriu hira mak ba ema ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'ebá. Ne'e ita ko'alia kona-ba mínimu. Mínimu dehan katak unskilled sira mós bele simu 160 ne'e. Ne'e ka lae, hanesan mós iha setór públiku. Nivel 1, nivel 2, nivel 3, ne'e ka lae. Ne'e la hanesan. Agora setór privadu mós hanesan. balun karik nia operadór kona-ba forklift. Jelas la hanesan ho ema sira ne'ebé kahur masa, ne'e ka lae, ko'alia hanesan ne'e. Loron 1 fulan Maiu nu'udar loron importante ba traballadór sira iha mundu, nune'e konsidera loron ne'e hanesan loron espesiál ba traballadór sira. No iha Timor-Leste mós selebra Loron Traballadór iha tinan ne'e ho tema Hametin Diálogu Sosiál husi Negosiasaun Koletiva hodi promove traballu dignu iha servisu fatin. Octaviana Isidoro, Romaldo Neves, GMN.